Prezidente Komisaun G Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, desportu, arte no kultura, ho membru sira hala'o vizita ba espozisaun Tais iha Sekretáriu Estadu Arte no Kultura. Ba jornalista sira iha edifísiu Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Pante Kelapa, kuarta ne'e, Prezidente Komisaun G Parlamentu Nasionál, Deputadu Armando dos Santos Lopes hateten, objetivu mai iha ne'e atu haree direta kondisaun konstrusaun SEAK, no mós vizita Sentru Espozisaun Tais. Nia husu ba Sekretáriu Estadu Arte no Kultura atu iha tinan 2024, sentru kulturál sira tenke iha mudansa. Tanba tuir sira-nia fiskalizasaun durante ne'e nota katak iha sentru kulturál balun kondisaun la di'ak. Sentru kulturál sira iha Dili laran de'it mós kondisaun la di'ak, oinsá iha munisípiu sira. Tanba ne'e hanesan reprezentante povu, nia husu ba SEAK atu halo mudansa. Ami seidauk halo fiskalizasaun, maibé ami mai vizita. Fiskalizasaun ne'e dehan katak ami mai ho programa, i buat balun ne'ebé ami prepara atu halo fiskaliza, i perguntas balun ne'ebé ami hato'o para ida-ne'e sai baze ida ne'ebé ami bele hatene katak depois de Orsamentu Jerál do Estadu lori ba, ami tenke luta para ita bele sai. Ohin ami mai vizita, hodi haree diretamente ba kondisaun Sentru Arte Kultura ida-ne'e, i ami halo silaturahmi ida ka, hanesan enkontru em paz ho hamutuk ho Sekretáriu Estadu. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão hateten, deputadu sira ne'ebé vizita edifísiu SEAK ho objetivu haree fatin espozisaun Tais. Nia dehan, SEAK sei tau orsamentu atu hadi'a edifísiu ne'e rasik. Ne'e duni iha semana oin, SEAK sei realiza semináriu ida no konvida peritu sira husi rai-li'ur, oinsá atu sertifika Tais no oinsá bele rejistu merek ba Tais ne'e rasik. Agradese ba señór Prezidente Komisaun, vise-sekretáriu ho membru sira ne'ebé maka ohin hola biban-toan mai vizita Sekretaria Estadu Arte no Kultura, ho objetivu atu vizita mós ita-nia espozisaun permanente Tais. Sobre ita-nia señór Prezidente Komisaun hatete ona katak ne'e silaturahmi, vizita hodi haree kondisoens ne'ebé maka Sekretaria Estadu hasoru. Ohin ha'u informa ba señór sekretáriu ka señór deputadu sira katak iha tinan ida-ne'e ita iha programa prioridade tolu. Dezenvolvimentu patrimóniu kulturál, promove identidade kulturál no kriatividade arte, no ida terseiru maka dezenvolve infraestrutura no fasilidade ba patrimóniu kulturál. Maria Tavares, STL News.